Ganjangi, jongjong hami nuaeng dison, jumolo hami marsantabi. Santabi ma di amanta raja, santabi nang di inanta soripada, santabi ma nang di situan na torop. On pe amang pardoal pargonsi, partarias na malo. Nunga mangaradi hamu amang. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu amang pande nami. Dison huparade hami do pinggan na hot, rap dohot na saisina. Demban tiar, parbue na pir nang dohot ringgit sitio soara, asa denggan ma jalo hamu. Mangkatai ma hita, amang raja doli. Mauliate ma di Amanta Debata. Parjolo santabi godang dipasahat roha nami tu loloan bolon na nihormatan. Gokhon sipaima au, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumu nunga rade hami son pandemu, laos dipasahat hamu dison ni pinggan na hot, rap dohot na saisina. Dia ma langkatna, dia unokna, dia ma tangan, dia unokna, tangkas ma tarunan. Mauliate ma di hamu amang pargonsi nami, partarias na malo. Ia partording ni ulaon nami on, dison na pungu do hami na mardongan tubu, anak, boru, bere, pinompar ni Raja Naiambaton se-Kabupaten Karawang on, di na mangkalashon pasupasu naung hujalo hami, boi hami taripar tu taon 2020 on, jala mangido pangiringiringon sian Amanta Pardenggan Basa i, anggiat di taon 2020 on boi hudalani hami di bagasan gok pasupasu, hahipason, hagabeon, hamoraon, baen sangap di Tuhan i. Ia anggo taringot tu pinggan na hot naung pinasahat nami, parbue na pir, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami pinompar ni Raja Naiambaton se-Kabupaten Karawang on, pir ma nang tondimuna, lam tu tambana ma pansamotan. Demban tiar, on ma na nidokna demban tiar sirara hodong na di toru ni dangkana. Di bibina do impolana, di tolonan ma daina. Sipadirgak panaili ma on, sipaulak hosa loja. Tiar ma langka nami, tiar ma nang langkamuna, sahat ma tu gabena. Ima. Alai anggo taringot ringgit sitio soara, naung sinetak ni pamarenta ma i gabe tu rupia. Dung sidung annon ulaon on amang, ba hira on ma upa ni lojamuna. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami. Sinduan gadong disonggopi ambaroba. Niula siulaon ingkon marlaba do na loja. On pe amang na malo nami, las ma rohamu manjalo, jala gabehon hamu ma amang. Gabe ma tutu jala horas, dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Pangururan ma huta Naibaho, Tarutung huta Panggabean. Sidok mauliate ma hami na manjalo, sitaonon na maruntung ma hamu na mangalean. So boras pir, pir ma pongki, bangunbangun sinalongan. Sai pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma nang pansamotan. Songon demban tiar, songon dok ni natuatua, sada bonana mardangka rantingna, ribut nang bulungna. Pinungka ni ulaonta sadari on, sai gabe ma amana, gabe boruna, gabe nang berena. Gabe. Songon ringgit sitio soara, ringgit ma i Malaysia, rupiah Indonesia, ala naung dos do rohamuna, dos rohanta. Sai jumpang ma angka las ni roha. Sahatsahat ni solu ma sahat tu bona ni Tigaras. Sahat ma pungkaonta ulaon on, i ma tarsongon mambuat tua ni gondang, asa parboaboan tu Amanta Debata, pangidoan nami, tarsongon na boi pasogit ma tangiangta, asa hohom hita satongkin, asa baen hanami parboaboan tu Amanta Debata. Songon i ma boa nami, raja nami. Mauliate ma amang pande nami. Terus. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu amang pande nami. Di jolo ho siaduon, di pudi ho sipaimaon, di tongatonga ma ho sipajagaran. On pe amang pargonsi nami, panggora na sungkot tu langit, parsoara na tandos tu tano, pargonsi sitombus dolok, parpanangar na gok di rura, partaganing parunungunung, parsarune parendeende, partarias na malo. Alualuhon damang ma jo tu amanta pardenggan basa i, sitompa hasiangan, sigomgom parluhutan, silehon saluhut aek na tio, asa tangkas di banua. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu amang na malo nami. Alualuhon damang ma muse tu amanta raja nang inanta soripada. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu amang pande nami. Alualuhon damang ma jo muse tu situan na torop nang dohot angka raja naung pungu di luat on. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu amang pande nami partarias na malo. Sianjur mulamula ma inna, Sianjur mula tompa. Mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga. Parsarsaran ni na marlundu, parserahan ni jolma. Paraek parlunduan, parpasur sipitu mata. Pardolok pusuk buhit, horbo pelepeleanna. Ala marmula do songon gondang, marujung songon tali. On pe amang pande nami, baen damang ma gondang mulamula i. Gabe amang, gabe amang, gabe amang raja bolon. Gabe ma jala horas na malo nami. Dison hami pungu pinompar ni ompunta si Raja Naiambaton se-Kabupaten Karawang on. Asa di antaran na bidang di lobuan na torop on, naeng rap marsomba ma hami tu amanta pardenggan basa i. Anggiat dioloi elekelek nang dohot tangiang nami apala di tingki on. On pe amang na malo nami, baen hamu ma jo gondang somba i. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Asa tinoto ni ulaon on anggiat jumpang ma songon hata ni sijolojolo tubu. Jongjong di uluan manatapnatap lumbang tampahan. Dapot na niluluan, jumpang na jinalahan. On pe amang pargonsi nami, naeng mangaliat ma nian hami, asa baen damang ma gondang siumpaga na lomak i dohot sipanggurguri. Anggiat ma lomak umpaga salongan tumpahon ni amanta parasi roha i. Asa jumpang songon hata ni umpasa na mandok: Binanga ni Siporing ma binongkak tarabunga. Tu sanggar ma amporik, di ruang ma satua. Sinur na pinahan, gabe na niula. Horas ma partigatiga, horas nang pangula. Horas ma pardalandalan, horas nang pangusaha. Sibur magodang ma dakdanak songon ullason purapura. Suang songon i ma na magodang penggeng laho matua. Suang songon i nang di negaranta on, anggiat ma lam tu majuna. On pe amang na malo nami, baen hamu ma amang gondangna i. Mauliate ma di hamu amang pande nami, amang pangoloi, amang sioloan. Nunga dibaen hamu be nangkaning gondang siumpaga na lomak i. Lomak ma tutu parsaulian, lomak nang parhorasan. Tuhanta ma na mamasumasu hita dohot na manggomgom, tarlumobi pinompar ni Raja ni Ambaton se-Kabupaten Karawang on. Rap mandidangdidang ma nang dohot sahala ni amanta raja nang badia ni inanta soripada mulia. On pe amang na malo nami, naeng manortor dope hami sahali nai, baen damang ma gondang didangdidang i. Somba ma amang, somba. Mauliate ma di hamu amang pande nami partarias na malo. Anggiat ma tutu pinompar ni raja ni Ambaton se-Kabupaten Karawang on jumpang songon hata ni natuatua na mandok: Marsiaminaminan ma songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean, mangulahon di bagasan sada pangkilalaon, asa marjungjungan ma songon dolok, marbanggua ma songon rura, dapot na niluluan, jumpang na jinalahan, asa songon hata ni umpasa na mandok: Sahatsahat ni solu ma inna, sahat tu bontean. Sahat ma tutu hami pinompar ni raja ni Ambaton se-Kabupaten Karawang on tu parhorasan, sahat ma nang tu panggabean. On pe amang na malo nami, gondang nami, baen damang ma gondang sitio hasahatan i. Mauliate ma pande nami. Oke, mauliate ma. Nunga sidung be tutu manjalo tua ni gondang. Memang luar biasa do tulang molo angka ianakkonmuna on. Sekali lagi tepuk tangan dulu buat naposo Parna Kabupaten Karawang. Naposo Parna.